ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯄꯥꯠꯀꯥꯏ ꯆꯤꯡ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯄꯥꯠꯀꯥꯏ ꯆꯤꯡ꯫ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯊꯧ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯃꯊꯦꯜ ꯇꯧꯔꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ?" ꯊꯥꯕꯥꯅ "ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯁꯤꯒꯅꯦ ꯑꯂꯨꯁꯤꯒ ꯏꯔꯣꯜꯂꯒ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕ꯫ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯩ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦꯅꯦ?" ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯕꯔꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯏꯗ, ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ." ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯥ ꯅꯣꯛꯂꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯂꯤ꯫ "ꯀꯥꯡꯍꯧꯁꯤꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯝꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯗ." ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯤ ꯂꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯊꯥꯕꯥ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯅ ꯈꯨꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯕꯅꯤ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣꯗꯅ." ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ "ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯦ? ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯅꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯇꯅꯤ, ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯄꯤꯛꯇ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏꯅꯦ." ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯪꯕꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯗꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, "ꯄꯂꯦꯝꯕꯨ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ." ꯊꯥꯕꯥ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯍꯩꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯥꯅꯤ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯕꯨ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤ?" "ꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ." ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗꯅꯤ, ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯈꯪꯕꯅ ꯊꯥꯕꯥꯅ "ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩ." ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯆꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯑꯁ ꯏꯃꯥ." ꯊꯥꯕꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯎꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯣ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯁꯃꯔ ꯀꯦꯝꯞ ꯆꯠꯅꯤꯌꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ." ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ "ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕ?" ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ, "ꯕꯕꯥ, ꯃꯐꯝꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥꯔꯣꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏ. ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠꯀꯥꯏ ꯆꯤꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ." ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ "ꯂꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯂꯤ, ꯂꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯊꯣꯏꯕ." ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯔꯞ, "ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯁꯤ. ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯗꯧꯅ." ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ "ꯊꯣꯏꯕ, ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ, ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ. ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯅꯪ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯏꯄꯥ ꯃꯪꯍꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯤꯗ." ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ "ꯐꯔꯦ ꯕꯕꯥ, ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯒꯗꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ. ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯈꯤ. ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯨ." ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ, ꯖꯨꯟꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯛ 12, ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯕꯦꯒ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯈꯔ ꯄꯨꯈꯤꯅꯕ ꯊꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯨꯔꯣꯏꯗꯧꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ "ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯤ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ. ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯜꯂꯦꯗꯅ ꯊꯛꯄꯤ ꯆꯥꯕꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯏꯃꯥ ꯐꯣꯟ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯗꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ." ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯃꯉꯛꯇꯃꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯖꯦꯔꯤꯁ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯔꯤꯁ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ "ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟꯒ ꯊꯥꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯦꯡꯉꯁꯤ." ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ "ꯑꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅꯅꯤ, ꯃꯣꯏ ꯀꯣꯊꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯈꯩ꯫ "ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯊꯥꯒꯦꯔꯥ, ꯂꯤꯞꯁꯇꯤꯛ ꯇꯩꯒꯦꯔꯥ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯅ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯔꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯁꯤ."
si haidana nambol tamna hana lagli makhoi ni yaurakpada ayuki pung 8 muktari lagli ba makhoi ahumdo ubada ningang phamlaga makhoi bu ngairamba albisna hero gai la e film huwa yara yai phabana shia bilen kyam koire yorpa albisna ngai hak wai wadu haiba loiba nangdringai maningdagi sana tombana as ngasai dei kai jolegi ai khoini ngai ri sipung ani hum phajale nakal dei tom thinna amuk yare da singse hanam tangka gi je aduga leijabi thadana na chinsingdo thinaro malangbana kaino singka bai wari na horisina sing yaudo kilometer 1,000 mu wali sana tombana yare bo na chindia malangbana nati aina haidi sing yam kaningisi nati aina haidi sing yam kaningisi singda singi leirang liligumbi amaga ngairumge dana hainarakraba hoi hainar makhoi masen karan ngangna sanaro kultam yokselagli singkhung yobadadi pung ama makhai taga dawri mayamdagi khara karan tajaba yai fabana sidi kainom nini ai singka ba yaw roisi isa si kainom tawri sprite thakpa type na jingjing lokhalai haishu haibani mafamdu hek ubada ihai hainadaba amadi poi ka hena su ubagi sunattana tongan be ihulamadi masa da faunai zerisna salo nang lehoro bit leitaba wangang kanko yam kisinargane soida hangsi phongairam mayamdo yai fabada hannaga yengbiram banatti gam hekta kahaba hausinki mawungdu da yai faba lak tana kaurakli ai noi tinaba yaba miyamte natina ai thanda swai sida siduraba ha aduga noi su amamtang hatur ha ai khoi palemga panthogana ne noi taruk mathang kaidoni khangbro lepaga lauri bado taningdraduna always isaidom saksilai upai leite yai faba sencha tauduna tanarakli shum lakpana singdolde yausilakadawri marak thana albisna patkai sida kanana sase haibagi wakhalon puthoreino yai faba sorgado thabe holaga aina albisna ha kire kaina muk lehori baduga nangna mane hunam sine yanchilakna ngo malangbana patkai ke yore haino albisna o kem tawdiye bodybuilder bulama thuedana hainabani yai fabat hauna fabaga sadana khumipon era pamum chawita nagi malangbana rasi sum kangsele noi buthuebu haibane butka masafa bitanani bo haibane saita wari hai albisna phagina tingo mafamse tu khyau sungi Avengers singna yamna tangna kanaba singsu oi sigi patkai singsi ado noi mai khit kat yawnara pro namalangbana yaurakte da noi nupa yam manchilakte ngo noi swai sida aina phudala tharamduni yang hausit yam chakhalak labani ngo but pret kaina yai faba mai hongna bi tawrakli yam thin fawbai ta ngin som se ha thangna ga thi leibane ba ha phai oren buttuna ne yot arumbi thangbai challenge tawradina nangtho fagi su fagi ni adubu malangba sum sauningba ama yaurakli but pret ki wari mahak ta sengna yamna taningdi asumna marup singdu wathi ngangna nganangdana karakpana singi matol yaugadaba yam silakri mafamadu singi makhong adwaidi isuk sukti adubu matol yaurakpatudagi haukre aduki matik sukpa numidang pung mapal makhai tari ten khanba khotpada shumna mayam mai haugatnaba hotnari shomdana malangba fondo hangtuklubada mama mapagi miskol taruk leirammi mana callback tawbaga ring fau satringai thaba afinga fai oina thoiba karigino phone paidribadia sa isingadi sarabro nakok siklak labasune imane hida karino khara hakhibani adu chasilluko wa ama haijilakpaduda malangbana ma ai ka shum tawdi singdol yobu kuidri aduna karino leinaba chananaba sinmadane phone payaudri thabana o phare thakpi sabi tawba yadeko malangbana ima sidibako tawrui hairaga thabana pharese noi pabung pahelake joy kumarna hai thoiba ipana haibado ipane isa siningjing mangjing tawiko nang gyan tana layu malangbana pabo nang nupiya mansale hausit asuk chakhulakan sida mangi wari bo joy kumarna hai nang tin khel ai khit kanune phare nangna tawgadaba na thawdo tawjaruro malangbasu sakcha thoklaga tumnaba tawro noisu thabana
Hoi hoi nang phone pairꯛꯇꯕꯗꯨꯗꯅꯦ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯊꯝꯖꯔꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯣꯏ ꯅꯇꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯅꯧ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯨꯂꯣ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯊꯣꯛꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯕꯨꯠꯀ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯇꯥꯅꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯐꯧ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯥꯔꯟꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ ꯑꯜꯕꯤꯁ ꯆꯨꯖꯥꯛ ꯂꯧꯅ ꯄꯨꯡꯗꯤ 12 ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯦꯟ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯦꯀꯞ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯦꯕꯤꯗꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯒꯤꯠ ꯐꯝꯊꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯨ ꯏꯟꯁꯤꯟ ꯐꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯆꯪꯉꯦ ꯁꯤ ꯃꯦꯀꯞ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯁꯦ ꯆꯨꯖꯥꯛꯇꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯤ ꯄꯤꯔꯨꯔꯅꯨꯀꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯊꯤꯅ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯏꯁꯩꯁꯨ ꯁꯛꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒ ꯃꯃꯤꯠꯀꯥꯗꯣ ꯃꯁꯤꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯏꯐꯥꯏ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ 이왕 왕바 미담 마마나 마코이데 예행도나 라이리바도 알비스나 아키바 로찬도나 카라 파이신 루바이 뿡우 우린시 라우 뚱느나 바타우로시 뿡시 아이오크리 말랑바디 까리소 하이디 우리바도데 아도막 예행도나 라이 제리스나 말랑바 라우 짱아시 말랑바 이캉캉 호이 마코이 뿌나 뚱느나바 호나크리 덴토 마코이 따루키 아니 사바니 Malangba Yaifaba Tomtin, Makoi Ahumama Tummi, Zeri Sana Tomba Albis, Makoi Ahumama Tummi Tongan Bada. Yaifaba Tomtindi, Warubaga Kaiga Pachana Tum Takri. Adu Malangba di Tum Taba Iya Yadi. Malangba Mahanga Ukiba Mitamdo, Adumak Mamita Uduna Talairami, Adu Ngamnana Batum Sinkri. Malangba na gyal lakpada, Usaudu Gimakonda, Manam Nangaduna Tum Lagalairamli. Mahakta siyang nakamtiyang nangak pahaibado oikri. Mana atay mamanaba singdubu kaugi kanukot na badi. Adubu ngamdri. Konche lamada tuu haiba suyakidri. Ta siyang nasurpun ba pauri masado. Ngak samlay do na koyeng lakpada. Magi mangda tomtin tap na satkibado uri. Tomtin gi mamangda na. Awang ba miyoy bagi mitaman ba aman na lamsing do na. Satpado su uri. Malangba laizaba panggal pumbat hadaduna hagulakladuna makong thangna ba honarakpada mangoda karigumba mana yanduna laibagum phawi haidana tapna yengtharubadadi khujin isang-sangba ubada hangoiba akiba phawba khut amana magi makongda konduna lairibadu uri laizabi thauna sisinaduna khuttudagi nantorakli tomthinbu tanana ba honarai khonjel thoktabana kauba shungamda Amamba marak aduda tomtinbu tanari. Shum mam silagli. Karimata si uba fangkidri. Amamba marak aduda aduna shum salingay. Tapna amok tatakidri ba nupi suman ba nupa suman ba. Kanagum ba amagi konjelta. Malang ba. Hayraga amok shub kiruk nogli. Malang ba mapukning da apuk mamabu shukaw siya tunan ningsay. Amok kasyum. Malang ba. May kay kuding magtagi, magi maming sumkaurakli. Mahakang mangamda na say na masupawi. Sira ba susiragi kana sumsiyan bada. Karigumba na masado grong tengzali. Karino ay na kalingay sum ngan torakli. Mana tengzali bado karino kani yeng lubada tomtin oirami. Tomtin na mavo nokfietaw na yeng laga. Nanggi Mingsel yam pajayi. Ay di yam pamlibo. Si hairaga tapna noklambadagi. Nakong itagadaba makay sumkan na kanan nokhalagli. Malang batauri ba mong gupakat na yeng ningay tomtin sway mangkirami. Makoy na lairibado ising saibi amagi nakaldani. Hay namlay nam kayam sunnamli akoy bado. Sum yeng lakpada kangawdi. Mamang da ukiba wang trangwang ba mitamado na. Magi mamang da fatlip silakpa. Malang ba kang pre kang namit panglai. Jerisna, malangba, simit singose. Malangba tap na hawalaklaga. Kayorage, Jerisna latawraga. Tomtindu layramdri. Malangba pungangakli.
Tomthil leiramdre hairiba wahaiduda ngakpanati manglaanduda oikhibaduga taibang phaurakpada tauramlibasiga malangba kham thengna ngakpa haibadu oiri adumna laibadu yadabana malangbachu thorakli jerisna malangba nanga yaifabaganane maikai amadi yengo aiga sanatombaga elvis kanane ashomda yengwabagi thuro waise khak hairam pakhumma piba nangda hobe chatkre ahumdu malangba koibadu yengai Magi manglanda ukhiba amasung awangba mitam maduna leplamba ujau kaya hauriba romda mityeng thamlakli yai fabana ashomlomda yengusi malangbana kamai taurino yai fabana aina hogalakpada leiramdabani aina mapal thoklaga kawbadane jerisu hogatlamba tanja oibaine mana anidusu haudoga kawbani nangdi sigai tumi aduk yam langnai yutumsila leiba ngamine aniduna leptana sum lakpana Karaidagino khangdaba hainam lainam singna makhoi anibu kausilakbagum phawi malangba chap lepi aduga hairakli yaifaba ngaiko yaifaba chap leptuna malangba bu yenglakli namliba manamse ai mamangda namkhrabagum phawi yaifaba si hairadana malangba khonthang yaina tarai adungai mamana haikhibadu thoiba karigumba ai khoina mangda tasengna Mahau pauraba manam pauraba amasung saina pauraba madu mang natrabani nafamda sakina ama piraklabani matamduda siksilu koibungo yai fabana nangna pangkhanda khanjinba oirangmani si umang oibanine hailai marang kaina horangmani malangba yai fabana wa hairakpaduda gyan lai adubu yai fabagi wadu mahak tarudi madugi mahut magi manglanda ukhiba lambel adomda chatpa hauri Yaifabasu taha tanakri Shumthiduna lakpada Manglanda ukhiba ising saibidu yausilai Laptakni ising saibidu uri Malangba sunglep lepti ising saibi lairiba domde yenglakpani Laptakna nipagi saban manba ama Ukonga domna ngaboy kaiboy lairibadu ubada Yaifaba adai simi mandro Yaifabasu manine Sidadi mi haibu aikoi kami Si tomtiloiramoidro Malangbasu lao Shumna ising saibi laibaromduda anido sum lakpada nipagi saban mana lairiba jagado yauksilaklaba matamdari yamna hainadaba konjelamada malangba haidana akoibaduda paibagum kaigum tauna kaurakpadu tarakli anido chaplepi amuktang sap mana na mathaktuda koyeng-yengmani masakti uba fangda malangbabu kaurambadagi karemnaba minok amagaloine na konjeldo sum lapthoki yai fabana malangba ai kainom tauri kaino hojkidobo malangba karisu khomlakti madugi mahutapna hairakli tomtin thirosi yai faba tanjaduda nungsit asaba ama moi ani tamna nunglai nungsit kum sisilakli nungsit aduna kananbana anido mamit fawba pangba ngamkhidri Anido ngaihakti mamit singdo siyana uisanaduna lai kuidi nungsit asabadu lepkri mamit panglakpada aniyaduna makhoidagi panglap-lapduna tomthinna kanagumba amaga sirol taunabagum amuksun nokhi tauna lairiba mataudu ubada anido tukhiau sungni malangbana yaifaba jeris khoido koltaw yaifaba phone do lauthokduna call taunaba hotnai adubu sungphang phanglamde network to Yai fabana as network sidi berakari signal amta phangkhidri malangbana as anidu upai laita tomthin gi manakta changlakli tomthin makhoi ubada akiba karigumba ma ubagum question sel malangbana ai khoini tomthin nang kaidoragi si amta wakhal tawsi yai fabana tomthin si amukta fajana wakhal taw kaigino nang kiridubo aniduna nakselakba khoding tomthin kina maning halli madu ubada malangba Yai faba kaidawdoino khangdi ingau na manakta sumsang silubada tomthinna maning hanbada ukak amada makhongdu nanthuduna manak adwaide lairamba nung amada makuktu yesinkri adum tawbadagi tomthin khudakta wakhal mangkri yai faba pakhatna tomthin tabro sinmi pango malangbasu sida kuina leithaba sumdi ibani sanglaga thangnaba tawsi yai faba hairibadu yai fabasu yaraduna anido sangduna thangba horai Tanjado magtada hik kaptuna lauksin mam khangdraba mawongda wahi kaya makhwaida hairakli
Amamba marak aduda wairak liba fiba maduna malangba amadi yaifaba haina ruba taudana kongjel yang katna chatpa horakli dumna taurakpada kaplamba kongjel do asawbagi kongjel amada onkri nakal da hauriba uwa singadusu kanna hai humna akiba sauma magaloina na nomlakli adubu ngamjabi thadana siengadabasu tomthin yaubana ngamdri Satlibadusu mangam isan sadabugumnasu tawi matik ama lakpaga yaifabana malangba jeris koina tro adagisa malangbana mani kharathuna mafamse lanthoknaba tawsi ani do konglai thu challi ashomdasu jerisna malangba koina tro adagisibo sanato mana mani thuro mi amasu thangduna puraise tomthin soidana oini ahumdusu sensa tawduna lakpana malangba khoigi manak euraklammi albisna ashuk sathiba mafamsibu kaino Malangbana ngangdana lairano mafam silan thoksi shumna makhoigi tien khanba jaga adu yaurakli moi meyam sangdana tomthin bu gyal lakna ba kanno hotnari adu bu gyal lakpa kaubudi laiti adumna lairi ngai moi gi tien mapa lomdani wang sauba malangbagi manglanda ukhiba mitam domak tiengi mapa lomda hangal anda chalibado makhoi pumbana uri Shum chalambadagi awangba mitamado makhoi tiendugi mamang maktada chak lepri makhoi ki na tuminna makhol thuanna lairi tanjadu da karomdagi pairakpa wang no khangdi mafam marang khangna teladugi akoibada koi pai duna laikri shum nange hak lairam laga awangba amu mitamado singmang mangki mitamadugi saum phangdrabada makhoi do hausiktinena tabagi shoramadi holai Mayam maraktagi khara ki gandaba malangbana ai leibra yengi tensi kitang singthoklaga khamba gandang haude tengi siendu khajiktang hangdoktuna yengbada angakpani awangba mitamado makokna iroi makok pali masa sinba thungna lingumna marang turangi maning onthoktuna achauba nunga mada famduna lairi malangba chiendu fatching khatli yai faba pakatna lairi bro Malangbana langano haibagum ingit tawrai adumna sumlaibane pung ama mukti haukri shek mok laurak tabaduda jeris tien ki siena do mana muk singduna yengi adubu karisu laibadi udri jeris tapna leiramdri mayam do sor sangno hondok nai wakhal lakhidaba tomthi wakhal khara laklammi malangbana phone line chatpra yengo thuna mafam si thaduknaba tawsi jerisna angakpay angakpang ngagtani ngasi thingnaribasi suk chakhotnaba kansida sugummasu leirami mayamdo masagi phone lauthoknaduna line phangbra yengnai sana tombana network sidi signal amatabu ukhidrene hoje ngarang khoina lakpa kandadi khara nungai khibani yai fabana ngarang tumamdai faudi signal yamdrabasu kharadi kahubani ne kaino hosi butto signal ga thadatpa ngamchalo matangduda karan nganglakli haibagum Malangba yai fabada paina yenge hairaga tapna hairakni nangi karando nganglano ai khoi thopnaba tawsi si hana wakhal thadaw albisna luribadi tumthinni manga sai wakhal khara lakpadudagi tumthakibado haugatriba singine jerisna haudokse tapna mayamdo tomthinbu haudoknaba kanna hotnari uchinna china tomthin su mikap thokli marup singnuna thokiba thaudok singadu haiduna tomthinbu bapta halli Tomthinna ai ngarang faniam kuina tumthaba yadi ukhiba awang mitamdo mitta sum uraga leibadawna tawragane adum laiki phone da candy crush hanarga matam lelambadagine mapalomda malangbabu kawba khoyam taki aridi yai fabana traga albis oirapcha alaidana khalulgani aduga mapal thuklai hanna tunanga yengdabida adadagi adumak ai wakhal takhidri as adu koksiam si malangbana nasai aisin khibadunani Waido haina kariguma maning singlakugum magi bekta mamana kari no magi damang hapkibaduda ko yengi kok sikpa phanaba tablet yauram libado lokthokthuna tomthinda pirakli tomthin sulawduna sakri albisna tomthin thiba thokpadane aine jesine sanato mane chakpada thengnarakhiba singdo tasengna tu sungi si haidana makhoina thengnarakhiba singdo wari lirakli albisna pungkhaya madi helamani thigalaisi Tiendagi bau faniam lapthorakli tomthil leibadi udi tawrisi jerisna amuktanga koksilasi khoi miyam changana si hairaga tomthinbu amuk kauduna thiri sana tombana
Nati wani me mai dubu Halloween ga sian ba kai do oirip chatlo torch light amom duga koyeng yeng duna tom thin thirak pada jerisna bai adagi si kaino mi sarura sibo nupa ani do khangpre khangi jeris ki wahai duda sana tombana kaino karaino si haidana ani du jeris na yeng liba dom de yengakni ahum madumak lawai sali alvisna mani maku kasu yawi kaino tori sibo jerisna halla sibai sidi kainomni tom thina bu si yauna sanglam gadro koi sangai se manung hanjale sana tombana ngai ko kitanga di sangsi kasu sangsin disi alvisna asinga marai ai isaga si kainom tawkri malang bu koina satki badom da thirursi phangdraga amu mo yaurga punala asiba shomna takna ringai sairaktani nupi amana nausum isai sakpagum takna tarakli ahum do chap lepi makha tana sakki haiba sungamda tumin lainari ngai marak aduda aku ibaduda mi wai kai wai amana kapagi mikap mirau khol tanamu pungin nilakliba tariba khonjel singaduga loinana mi polo ibagi namthiba manam amasu namlakli ahum do mana ton mienduna amaga taknap sinaduna usawo magi makhongda tumin lainai mayak adum lairabagadi taramba khonjel singadudi lepkri adubu mi polo ibagi manam madudi adumak namli albisna lipi ngai sida chatnaba tawsi thuro kainumni masi mafamsi si haiduna ahum adusu malangba khoina satkiba maikai adom da oina lakpani wari liba loirakpada sana tombana farisi thukningba thuknaseno aikhoi mafam asidagi hannanabadi tawrasi albisna pungam tingingo jerisna taruktari malangbana mafam sidigi thuknaba tawrasilao yai fabana thumandro albisna hauchikta tawkriba singaduga thumali malangba sana tombana thawai khubak da haplagane thuknaba tawsi mafam sida sum leiba haibase khodong thingai ngaktani jerisna ngai hak tangdi yengkisi hauchikta ha ta thuba haibase sumdi kuidringe haki mamangdani thokiba thodok singdo duma haina duna ngai hakti mayamadu tumin ungduna lainai wa machet ama fawngang nadi ngai hak adumna lainaraba matung malangbana thoklaga breakfast yemagane khara sanaba tawsi kaidorake du yengaseba si haidana wa makha ama taramda malangba chen haidoktuna thokri adumna leihoriba singadu sumari thoklakli masa singdo akiba mi paibaga numidang tumdabaga na masa singadu susoktabana suloiraban adubu thoklakpaga magi tawgadaba kaya tawnari albis jeri sana tombana breakfast ki mai hogatnaba laknari tomthindi thabak yawhandri maya maduna tawribadu yengduna lai malangba yaifaba makhoi anina ten singadu sidoknaba kanna tawri yaifabadu khadang amuk horei butnena tawriduna masak masa su ude piba madu khaktinai khoida tamnaisi malangba tawrama thabak adu sap leptuna ngasai mana ukhiba mitamdugi sakpham madu ningsing tung ona lepana maning khak uhaurabasu angakpagi masakni mahak ngehakti tu khiau sungni malangba na lepkhibadu de yaifabana kai tawrage butpalakpasida kiribro tapthau ai leiridana waruno nupadugi drama do taningde haibagum mamit faisa yengai aduga amuk makha tana mathau aduda mai onsinkri dancing adusu loina loisanduna masagi poching adu pek tawkraba matung breakfast saraga halasi hainaringai matamdani ayuki pung tara makhai tari khangaudana atia pumbal laisil nong phaitana kupchelai umangoibagi amambadudagi laisilna khumjan khibaduna hena umangadu mamsilakli satke tawnarama singadu amaga yengnai albisna nonglai nuksit yauna sugadaba mali malangbana singsidadi nonglai nuksit yauradina aikhoi kamaina singsidagi kumthadoino toi mathakta nong taraklabadi satpa amuk hena yaroi sep oidi yai fabana but hajilaga watpa pendridana isorsina nong amuk thajilai watpiyo khangjage malangbana khara plain oiba jaga yengagane tensi thuna khanaba tawsi umangsida nonglai nuksiti sumaina khangba yaroi jerisna ngasai khoina tomthin thiba chatloba mai kaido ilap-laptana turelama nakalda leiraga yamna pakna plain oiba u kaya hodaba jaga amadile upai leiti mai kai adomda chatpa hori albisna ngasai gi mongduda somda leidoribase as malangbana
ꯑꯁꯣꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯑꯝꯍꯥꯅꯤꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯦꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯗꯤꯅꯦ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡꯗ ꯌꯥꯎꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨ ꯁꯤꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯎꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯩꯕ ꯎ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯜꯕꯤꯁ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯆꯪꯗꯅ ꯇꯦꯟ ꯈꯟꯇꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯖꯦꯔꯤꯁꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯩꯅꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯗꯣ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯇꯦꯟ ꯈꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯄꯨꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ ꯇꯦꯟ ꯈꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛꯇꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨ ꯀꯜꯂꯕꯁꯨ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯕꯅꯤ ꯍꯪꯇꯛꯇꯤ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯦꯟ ꯈꯟꯕꯗꯨ ꯊꯨꯖꯤꯜꯂꯤ ꯎꯆꯤꯟꯅ ꯆꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯩꯊꯔꯛꯂꯤ ꯇꯦꯟꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨ ꯐꯨꯛꯈꯤꯒꯗꯕꯒꯨꯝ ꯃꯥꯟꯕꯅꯤ ꯆꯩꯔꯛꯇꯨꯗ ꯎ ꯇꯤꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯁꯨꯛ ꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯅꯆꯤꯟ ꯇꯪꯂꯤꯡꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯁꯪꯂꯒ ꯑꯣ ꯁꯨꯛ ꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯜꯕꯤꯁꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯕ꯭ꯂꯥꯡꯀꯦꯠ ꯑꯊꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯄꯥꯔꯞ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯏꯪꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯇꯨ ꯐꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯅꯩ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯒ ꯇꯞꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯍꯩꯊꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗꯨ ꯇꯦꯟꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯤꯡꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁ ꯅꯣꯡ ꯈꯨꯀꯟꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ ꯑꯜꯕꯤꯁꯅ ꯅꯣꯡꯁꯤꯅ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯈꯣꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯨꯝꯊꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯈꯪꯆꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏ ꯕꯨꯠ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯇꯩꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯃꯛꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯁ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯪꯉꯝꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯐꯔꯦꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯄꯨꯡꯗꯤ 5 ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯟꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯩꯊꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎ ꯇꯥꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯜꯕꯤꯁ ꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅꯩ ꯖꯦꯔꯤꯁꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯥꯎ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯇꯥꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯀꯤꯔꯤꯉꯩ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯔꯤꯁꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯖꯦꯔꯤꯁꯅ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯑꯜꯕꯤꯁꯅ ꯁꯛꯏꯕ ꯂꯣꯟꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯕꯨꯏꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯧ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯛꯄ ꯉꯝꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯇꯝꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯏꯁꯩꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯦꯟ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯇꯟꯊꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯒꯟꯕ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯤ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯄꯨꯡ 1.5 ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯇꯨ ꯍꯤꯞꯊꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜꯗꯤ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯅꯕ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛ ꯐꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯠꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯉꯥꯛꯇ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯩꯌꯨꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯖꯦꯔꯤꯁ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯨꯝꯃꯨꯔꯒ ꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠ ꯌꯥꯎꯗꯦꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯏꯇꯥꯎꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯁꯝꯗꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯟꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯨꯡ 8:30 ꯇꯥꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯅꯪ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ
yaifaba bit itik ting isingdo pi malangbana ngasai semkiba singdo kana no chanaro aduga tumnaro wa kana ngangnakumsiko tamba ngamna te mafamsi yaifabana nganta tumaga ahingna mitchingagane tamnaba taw hairo malangba khumludri mayamdu ngasai semkiba singdo puthoknaraktuna magi thokpa chanai sana tombaga malangbaga khaktani sagibadu sakhidaba albisna noi anisu khara chasilu la laklasu senba wadanaba yaifabana kem khaluno ai leiri si haidana pambumduga muksalai malangbana thambabu ngamjabi pambum simu usalai ne mayamdu ngaihakti nokloi asumna mayamdu mahai tumthanakri pung 12 makhai khare helakwa matamni sana tuma mikap thoglakli karomdagino farak ita na number 1 su khangtau tawningai ngaihakti khanglambani adubu ngamlaktra mali manakta lairiba malangbabu kawrakli malangba tabro si amta hogolo si ai yadreba tabro nom duna hogdokpada malangba su hogolakli malangba oirom kaino ahing sida yam farak taina sana tomana yadri khangbani adu ngamjaba capacity gi wangmada laikri malangbana asiyari se kendal aduga mikhetugo pairolo sana tomasu hoi ani du mapal thongminarai malangbadu khara sathoktuna lepi adu wakhal yoi oida te lairiba domdagi mamang pangna khara chakhatlaga lairiba mongsong adomda haipet hangsik langbu oichang silli shumna lairingai kadaidagi no khangdaba maroldi lausinbe ingam ngamdaba nupi ani khag wari sanaduna laiba amadi noktuna tok shubagi makhol kara tarai malangba mana lairibadu karaidano kari mafamno iningning sangda makhol tarak libadom da sum amamba marak aduda litchilakpa thajigi mangalna uri nupi ani khag shumbalduda fau shuduna nungaiba wari ama sabagi mawangda mai thongda mongon minu noktuna lairibadu taibang miyoiba lakpagi samfangbra khangde nupi ani do tauram liba mathaudo chap leptuna malangbana lepliba mai kairom tamna yenglakpani anthokpagi sakphamni mamit nama yaudi mama yadusu hanna maring setpagum tauriba madugi mathakta thangna yan khibagum dakpham kayama sutari machildusu ihingna hingsana ni yenglakibadu madu ubada malangba akibaduna mafa marang khangda selakli ngai haktugi thawaida bukallabadi khanna mamai makok khangda chelai nupi ani dusu malangba bu tanarakli adubu malangbana karisu hanna yengda selakli asum hanna kana lai haiba yengda chelakpada uri amada panduna tusalli malangba gyan khanglak lakpugum tawi shumna akoibaduda koyeng yenglakpada ngasai ma bu tanarakhiba nipi ani dudi tanaraklamdri adubu mafam adudi ma khangi mana lairamliba ten laihauba adomdagi khara thaptorakli haiba akoibadu sum yenglakpada uri mafam adu pathi komthi oina tawi akoibadu sum yengna setpada makhongdo khangput puthai wakhal itau tauruda kakhatnaba taubada henadum puthakhibaduda malangba bhab tari mahak mamit tamnu usalli aduga muk fat pangthoktuna akoibaduda laiduna yengai u akang mamataduna lairibaduda haifet yenglamlaga magi nakalda uri atatpa mataduna lairibadu lami laibak fabana uri adu fangi urido paidunu utaribadugi masada pandaba langi laibak na thiribasu usadu su urido na panbangam lamdi adu puthabadudi thabak mapa yaukri ninghannaba laitana urido bulangi karida sano urido pallu kauba sungai laite sungai ayade puthabadudi ngaksam yaurakli malangbu upai laita ngaihakti tawfam khangna lai sum laibadi yadabana hangtakti araiba pangal sisinaraga uriyadu langlakli sing laiba haigadra hangtakti uridu udugi masaduda pankri malangbu harausai lambi amadi ure khanna ashomdana sana tomana onthorakpada malangba udabaduda malangbabu kauduna lakpada mongsong adom yaurakador adubu mahak taunariba singasida mongsong adomda mathanda sangbadu kibana ten lairiba maike adomda hongsel yangna sangduna marup singadubu kaurai
adumna makhoi manga adu malangbabu thiba thoglakli machildasu malangbabu kauba lepti hana tombana malangba mahakna lephawi haiba adom lomda oina sanglakpani mafam adudi kama hena sui makoina singna sida lakpadagi lalakpa mafam kayadagi asina ihen hena sui albisna sidabu ma sanglangbadrane aidi thajadi sukyamna su suibasibo madugi mathakta mafam asisu mahakhangibani maikaisi onthoksi sana tombana kitanga yengisi ai wa ngangba loidringai yai fabana asida tarisi malangbagi gari du natro mayamda loini yai fabana makut thilibadom de yengai jerisna mani sana tombana shomlumda asoi selangani lauthuro si haidna mahai khongkap thuselakli wakal singada su saning tadri mi paiba pakatpana suloi shomdana malangba masadudi komdudagi phawalakpa ngamme haibabu makok ngauba amadi pakatpaduna mana lakhiba lambel adu ngauri karom chatkani haiba khangda kakngaunana lairingai tunglomdagi yai fabana malangba tariba domdu onthoklubada magi marup singdu oirambaduda ne tabagi soram hondoi marup singdu kamdauna tauribano haiba wahangama hangnada ten lairiba domda lakli sana tombana pung kaya tare jaris aidi phone yorti tursi matang yorpa yai fabana Albert Einstein malang bagi ngasai taramba gari do saib na paibi khibdaina yai fabagi kochi do pakumpira iserisna ama makai kharhele shum satpana ten laifam do yauri manaktu de laiba turendu da malang ba masa phasena singthok handuna marup singdo ten tamna sangak lammi ten yobaga malang mana thokiba thodok pumba warili amadi mana ukhiba awangma mitamdugi sakpha madusu tammi sana tombana hayengana chanagaba tawsi oiningba uiserasanu laithaba chumdri shumtauna marup singdo mit kaklamu uisanda nongankri hek hawatpaga ten hapchinba loiraduna masa masagi poching semjinba loiraba matung breakfast tawre pumnamak loirabada mayum tamna halaknaba siam sakri asumna numidang wairangi pung mga tarakwa matamda malangba mayum yauri mama ibi ema thabasu mangolda lairambana machabu sensinduna ogli thabana nangbu golsu chatte ima nangi khanbadanya numin ingi se tumba chaba khangden he thoiba malangbana ima ai kem tawdeba phone satri dudi singthakta signal phangdabaini yari si sanglasi ai gariga thor paisa si amwari joy kumarna mama nangbu nasasi waramanini nangi kothabidu kuna tawro maiga ukthokpiro nei nachasa thabana hoi thoiba ima mai ukthokki ngai hakta ngairamuko mama na mai ukthokpaga malangba fresh oithoktuna tumduna laikri shumna numittu su hausinki marup singno mayumda karisu haidre thokiba thodoktugi matangda sahi ahungi matungni ama makai taba khudingi kanagumba amana mahakpu haudorakpagum mikap adumak thoglaklammi adubu ngasigi ahing sida malangbagi haksang ingbana kham thengkri angakpani kalengi matama sida asuk yamni ingliba aduk inglingegi mathak aduda malangba khanau khrak kangseli ising thakena famung nakalda lairiba table dudagi bottle lauge khanna makut adu lambada soibadagi makhada taki makomdu su selhaudabana isingdo haidorakli malangba upai leita tapna hawgatli sakhomlomda satketana lakpani lamyai ka yaurakpada mapalomdagi kanagumba amana murum sonbagi khonjel tai malangba ngaihak leptuna wakhal tawi adubu karisu khanjiludi ahingde hidak thaksinduna kana laiba oiramgani khantoktuna sakhom tamna lai mana lapthorakliba khuding khonjelada sum hawgalakli malangba khongthang leptuna sakhomgi thong mathakta theliba gari du pung yenglobani adubu pung amaga minute yankhai salamli ahingi pungdo hidak thaktuna mayumda handaba mi laibagi pung natri haiba mahakhangli singnaba khara laibadagi sakhumda kamchingi khalamba khong mamai leiduna mapalongi thong adomda lakli ana thoglakpadagi taramba khonjeldo tapthakri thongdu hangsira hangoi sira khanba yaba khallaba matamda yengdadi yenglagi khan thongdu fat hangdokloi adubu kanasu leiba udri
malangba thongdu tapna lon silamlaga gari su khanda sakhum tamna lakli ising thakpa loiraba matung thoklage khallinga yena kharomdagi miyoi amagi khonjelna magi mamingbu tapna kaurakli malangba tu sungkhiba khangaudi aduk mayek sengna kaurakpadi tasinada khonglai thuna thorakli lamyai ka yaubada mapalomdagi amuksu magi maming hanchin kaurakli mahak akiba pumnamak fajan kanano yenglagi khankri sho mapalomdasu malangba karemna na kauba amasu yaurakli malangba thong manaktuda leptuna shor sangna honthai aduga khangai khangjin oina thongdu fat hangi kanasu leiramdi ngaktang akoibadu yenglamlaga sanglagedana khalakpaga jori makhadagi wangthrang wangba mitam mamana noki malangba khangi yengthokloi adubu uri mani saktam madumagni adungai numittuda ukhibaduni saktam madumamai setnali miyoiba ama oibagi karisu yaudri adubu sinbal pandaba mai thongdudagi wadi nganglakli malangba nangdi nangi mingsi hundoklamlaga satlaboido nangi mingi arumbase patkai singsangna puba ngamdre wareda sahi ahumbu asumna thambadi nangi mingsi lausarolaw si haidana kheng no malangbana nang kanano karigino aibo ahing khuding nangna otliba aina kari nangi na famda lankhibagino si haidana kanna law khongba horakli thaba su pakatuna makhol khara tai haidana senthorakpani adubu machana mangolda leptunu humanga na pikangna lairambadu ubada thaba pakhana senthoraktuna thoiba icha thoiba kaidorage Joy Kumar na maningdagi ay thaba imungda hana pushalo hawsik wahang hangbagi matam nati shom na malangbabu imungda pushanduna phada tapna famthali Joy Kumar machagi nakalda tapna famtharaga thoiba malangba sorma pi honduna ma nachay wari aying masingamlakli aybo sumna olibasi nachawari si haidana nupa na tabagong kablakli Joy Kumar ay gyan tare thaba cho angang simagi kada pusanbiro ahing say mama nang nakhara siyanabiro thaba na machagi mama ida kariba humangdo daithok na karino ay isa sida tawriba matawsibo siya haidana taksi suwanbagum kapli Joy Kumar na nupin ay kidreda hawsing madugi matam na tena ay ngado madi hawkri adubu numittudagi malangba hagot kangkhat pangamdana naba haibado oikri Joy Kumar na amaiba kaunaba haibasu thabana angang se masa yamna solingai sida laitingi oiba thabak tawba nungaitedana hairami doctor kaya kauduna yengi faba kaudi laitri malangba angawbugum tawkhalakli nong mamamanaba jeris yaifaba malangbagi anaba hangba laki yaifabana malangba nasakhara nungairabro malangbadi magi maming malangba haiba wahi sitabada iki na suma manaba singdagi laptok na hotnari matawdu da serisna malangba kaino nang tawrito ba amuk ka sumalangba gyan mentada na kaya machil da londo na amuksu ayaw wari ay tabang namdri hayda na kanna law ba horakli makoy ani sang na malangba fatche na ba hotnay adubu awabo oiri chakum da cha londo na layramba thaba tariba makhol du taha machani pagi karom da changlakpani adubu tawramliba matawdu da mahakti lawai shakri yai fabaga jeris kana malang babu kauduna malang manang kadore ai khoine nang adumaina tawri karino se wakhal taro malangba haiba wai sitaring khai mahakti angawbu wanggadore thaba chen selaktuna se ima tawge nakhoi kaisu pakhat kano si hairaga machanu pagi nanganna makhuna tapna nanduna thoiba icha wakhal taro lakliba sinangi maruk ngaktani nangna sumna tawrabadi makhoi matung lao haiba yararoine ima nangi matawse yengba ngamde se wakhal taro kaidawbagi nangba masi haidana thaba mamittagi tarakliba mapidu tapna taithokli machabu fathaduna thamlamlaga yaifaba jeris thaba makhoi punna mapal thorakli jerisna ima ai khoisu kari haigadabano haifam ama khangdre tawrisi yai phabasu amo aidi itauna sumba phibam ama oirakani haibase thajadabani
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯊꯕꯥꯅ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯐꯥꯎ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯖꯦꯔꯤꯁ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎꯗꯤ ꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯇꯥꯏꯃꯤꯡꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤꯗꯅ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯇꯥꯎꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯣꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯥ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯄꯤꯖꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯦꯔꯤꯁꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯥꯂꯪꯕꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯂꯪꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯏꯁꯥꯏ ꯁꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯖꯦꯔꯤꯁ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯕꯥ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯖꯦꯔꯤꯁꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯂꯥꯎ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯑꯩ ꯄꯠꯀꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯒꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦ ꯊꯕꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯠꯁꯤ ꯅꯇꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯅꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨꯁꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯃꯥꯂꯪꯕꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯊꯕꯥ ꯅꯪ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯊꯕꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯕꯥꯕꯨ ꯃꯥꯂꯪꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯒꯗꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯃꯥꯅ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯥꯁꯥ ꯖꯦꯔꯤꯁꯅ ꯕꯥꯕꯨ ꯁꯨꯝꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯂꯛꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯕ ꯋꯥꯗꯁꯨ ꯇꯣꯝꯊꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯒꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯂꯩꯈꯤ ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯖꯦꯔꯤꯁꯅ ꯕꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯕꯅ ꯆꯨꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯁꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯍꯩꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯖꯒꯥꯅꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯤꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡ ꯇꯧꯅ ꯌꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤꯅꯣ ꯏ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯂꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯄꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗꯒꯤ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯕ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯖꯣꯏ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯊꯕꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯅꯪ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯔꯦꯜꯅ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯏꯀꯣꯝ ꯀꯣꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯕꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗꯒꯤ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯄꯥꯂꯣꯝꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒ ꯖꯦꯔꯤꯁꯀ ꯂꯩ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅꯝ ꯉꯝꯗꯦꯗ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯤꯅꯦ ꯖꯦꯔꯤꯁꯅ
Nangi karan nungang nungo mina dum hai haina bani. Aina ikoi ni dagine tara bani. Imungi mina taba yau fati. Shauningi haiwanida. Jerisna nangdi foreigner nina kem kangjera moine. Imungi lining thau yauna khoirang badaba oiri tawrini. Yai fabana amai basi nangoina manchile. Show manungdana purielna. Ita ima. Angangsi sahi kayadi sure. Thabana kunga taruk pharakadawre. Purielna si hairam laga magi thabak tauba hawkri. Machinda kari no sonduna zaiga taubagi haugatliba maiduda sum langsiliba makai imungdo phiri haibagum tawri. Malang basu wana khangbagum masado thektok theksin tauba hawrakli. Amaibadu sumagi mathaudo lepti. Malang ba yamna wana khanglambadagi amuktang kanna lawrakhi. Madudagi unwai muksikri. Pumnamak tuminna laikri. Malang ba asiba miyamagum taduna lai. Amaiba purel dusu masado humang na pungloy-loyri. Thaba lat tawna. Thoiba amaiba duna. Hayang thang sinumiki ahing pung ama makhay taba matamda. Thabak siya makhataw gadabani. Joy Kumar na. Pariya di osagi lamsu aduki matiklapkri. Yung sidang nasiga hayang galay biro haybabo. Purel na. Yani da. Noy nga laktrabasu ay oy na laksage yani. Siya hay na duna. Amaiba dusu thorakli. Tindoki haybasu yada matanda thorakli. Numitchap yung mamatamsu oiba na sorpung pamiyang na thoglai. Mapanda naha ani leplambu ubada kirup su yengi. Yumdugi kontong lan thokpaga amuktang mamay laydu na yenglaglaga. Siyasi kangyang hek yangida. Hais musilu dawri. Ay na mayok na bang ngambagi panggal layroy. Si haydu na singna ni yanglamlaga chatkri. Ngasaydi imong dasang sin magakam kay amay badugi mataw mamit kupta na yenglamba ani dusu singnana makoy ani yengnay. Aduga imong dasang lagli. Thabana saka saragahan kronoysu. Ziris na yarani ima yumdagi sar abani. Ay koydi itaw di magi kada laykibro. Maningdagi Joy Kumar na. Laybani. Nabani sungayak jangbira mo. Gyan bu karata bugum tawri. Hogalo, sang nasi haibabo kay sumaray tawda sang kina. Nasidia, marup ani dusu malang bagi kada sang lagli. Malang ba famong da gyanta na mamit pang dun hiblami. Madu ubada yay faba na hara-haraw. Is ay ko itaw hoy di ngawra ga gyanta ba misuman silagle. Ziris na yay faba da kuning na tili aduga. Itaw ay ko'y punna langdo ba ngawdo ba yam layri ko. Nang nabaya di tuna paro. Yam tajada na malang bana. Albis hoy di udina, moy di laktro. Yay fabana. Albis ka sana tumaga ngasila ka ni haybani. Ado singning khairi lakpa pharakta rani na Mrs. Tharami. Malang bana. Nung mayaraga laksera sanuda. Mamana ba naga adum na gyanta na wari sana ba yabado ubada makosyo haraw hankri. Ngasidi malang ba saksu adum tsari. Umidangi pong nipal tara ba matamni. Malang bana. Ay haksang kay siya tawdrisi. Kukra sikpagi sibudi adum tumjan na nalay tawrini. Imawaram mani. Ngasidi imagi kada pot hajaruro. Taba nukmi. Yade. Isa na patsa na patrip hawdi niya. Imalay kini. Sum na sum. Malang madu anam kando na mamabu manakta layta na basili. Mana yaman dabadagi taba ngasidi. Magi kada tumna na batokri. Hanagi matawgum pung ama makay ahingi hik tarakpaga. Malang ba kang pre kang namikap toglai. Adubu yam na lumbakari gumba amana magi tabak ta nando na tambagum pauri. Shoruhan ba pawang amlatri. Wana kang doon na layringay magi kagi tongdo hang torak pagi ponagi makoltay haydana wana yenglubani. Adubu angakpani. Akiba sakta mama tongsin pando da lipto na miyoy ahum marigi manada ba punsin na ba konjel da wa hayrakbugum na. Malang ba ay migi mayum da chang bangambagi panggal yaudi amadi haksang da tieng bagi sakti susendi. Adubu nang na ayngon da partan pirak labanina ay nangamda ba laytray si haydo na ngang do na nok pa hawrakli. Makata na amo malang ba maang ba haydo na karim na nakaw ba hawrakli. Malang ba yamwa na. Ima,
Ima haidana masado nanthoknaba hotnabada magi famung nakalgi table du makhada tukri. Table tukibagi makolduda Joy Kumar mikap thoglai. Pung yenglubada ani tawgadawri. Pung ama makai helambaduda machani pabu kari tawramgani khanna machagi ka tamnalai. Adu malang mamasa pumba humang na pung chotcholi. Joy Kumar pakatna. Thaba. Aduga amuksu. Thoiba. Ipalai. Isa karisu tawroi. Thaba susanglaktuno machabu konchinuna thammi. Ahing adu masu haukri. Malang bahanagum gyan tadaba mawongdo amuk haurakli. Thaba na machagi marup singadubu kauduna ama iba purelbu ngasigi ahing asigi damak kauruna bathakri. Makoisu gari asawbada satpa khongsat oibana yaukiba khangaudi. Purelgi mayum sangluduna yengluba matamnadi solonduna leirammi. Matha sabana Jeris yaipaba makuk paiduna khangli. Sum mayum halakpagi lambida. Jerisna kamai tawduno sibo yaipabana kai haidurimno khangdri. Tanjaduda Albiski call lai. Albisna kai leiruno noiba. Jerisna lambida lai nang sulakti laurano. Albisna aido pharak ta tawrini adu lakti yam laknabani tawrisi. Yaipabana hausikan amaibase corruption yauri. Albisna kaino nang haiduna. Jerisna phagina tibai malang basi kamai tawduino ma yengbiba amaibadu sukwiri mayum hungkiba hai. Albisna itaw ai khoigida yauthringai amaiba madi laibani. Adubu maksi mawung ama tawidana mina hainabani. Ai khoina kanna hainaraga mukta yengsiro. Yaipabana itaw hoi ai khoina noirumda laki lambi sapa yadrasune ngamnaba gari thanamlaga khungna matik laglagi si haidana makhoi yasinari. Shomdana Joy Kumarna hais makhoi ani su phone network phangkhidrene pung mari tare karam tawni tawri side. Thabana ngaihak yengasise. Shomdana Albisna yauruk trip jalo tawri sibo phone su chate. Sum thorakpana masu amaibadugi mayum yoksilakadawri. Albis ishau shauna ithan sangu sirani aibo mana wakhal khallingai laptakna. Bai yaifaba Jeris makhwang yaure laikhomna khungup singadu sumakhutna pairi. Makhoi ahumang amana ama thengnarabada nena tabagi soron doknai. Albisna khungup singadu uklaga tu asigi thongalse aina haibaduni ojadugini hek yengwada isuksui mi lainaba jagabu mandi. Adubu makhong makhut laikhom tairibaduga khankhidri thongalo tamna makhoi ahum changlakliba makhaya sumsum khujele ilambidusu. Yaipabana nangi karando tawyadi ko horen. Aikhoi lekai sida madi mina kinabani. Sum sanglakli hek yengbada yamna hainadaba fauba yumjao ma leirammi. Midi irai leinaba mandi. Yaifabana ma hausik hingi haido chapchana khangabana. Albisna karino daitaw aikhoina swaisi lanbadane adum manungdagi magi thongalda lanchin birakanoiduna hairibani. Mafama koibadu amuk yengloi hai lai kaya amashu hauri. Ingholdusu aduki matik saukri. Makoina sum lairakpa pungkhai phajilakadawri. Adubu kanashu laiba udrabada chalagi khanna mamai lairakpada. Makoi aungi hek maningda wangthrang wangwa musin muba masamu ifan fanba. Wangthrang wangwa musin muba masamu ifan fanba. Sai humdra mari muk suraba manba nipa ama leplaga lairambaduda tasengna akiba fawi. Leplam liba nipa duna makhol isaw sauna. Karigidamak aigi ingkhol manung sida changlap libanaw. Albisna mating amta logsagi haidana ipabu tijarakpani aikhoi. Mani makhoi gi mangda lep libado ama iba tumba puni. Albis amukasu nacha singna soikiba lankiba yawrabasu aikhoi bo mukta ngakpiyo. Tumba puna Allamal na haiba inda aduk luba mafamamada karim kathai naraga yangloidaba mitiyang da mitsa naruraga haugsik na aingonda mateng. Yaifabana ipa nachasing yam soikri adubu hausikti aikhoina tawjaruba na maram oiraga imanaba ama mafam khangda lelibasi amukta kanbiyo. Tumba puna aduk sahi angang oiriba mahaki loiram singkhongda yetona laikri. Jerisna ipa nachasinga chaminasi. Tumba puna yare ai horel numidang pung ama nangnaba laklagi nakhoi chacharo nakhoi na nayom yauba faubada thawai amatana ait apan pidanaba ipa na senarabani.
Si hainaraga makoisu albis yauna malangba hoida lagli. Jerisna, hausik pumdi mapaltari. Aikoina si yaurakpasida ipadudi karisu tahudi. Horili matamna nangnaba lakpa ngamgadrani. Albisna, khangdi masi tauba yamna ngammi hainai. Adu aisu khangdi yenglasi. Yai fabana, magido paudok paujin taura laktau mali sinimagi type-ta. Jerisna paini yengai. Thaba hoisu pausingdu taraba matung khoirang khoisaunana makhoina hairiba miyoidu lakpa ngairi. Malangba amuk kappi amung noi amuksu kiye tana laurei. Magi saktamsu akiba haibadu oiri. Mami mitkamusin mukri. Kajai iko kopsili. Machin bansu ikang kangli. Numidangi pong tara dumaina tabada. Malangbana thababu kauri metuna hananaba mukhonarakli. Mayam changduna kamtoknai. Amuksu mapabu thangna tingeduna tawi. Wantokpa pibam haibadu oiri. Ahingi pung baro makai taba adwaida kana sulangna danalai. Yai phabana. Mapanda sumlai basa. Malangba kaidoromni khangdri. Ay malangbagi manakta lairugi. Ipalakpa ngaimинaramonoi. Jeris mangak tamak nomi. Yai phabana. Itaw. Hoy itaw. Malangba. Magi kada tuminna makada famlaga tung onduna lairammi. Yai phaba malangbagi mawongda sangsinma ngamdana lepli. Malangba noki. Malangba. Malangba haidana kirum noi makhatana. Yai phaba lau sida phamu lau. Yai phabana. Itaw nang kaidoragi. Si phamungda amukta kakalo. Si hairaga masadu tapna thienglubani. Adubu masadu mai muksaduna lairammi. Malangba aduki matik sauna ngangduna laurai. Choglakano haidana mamaido khanglai thorakpada akiba sakta mama oiramli. Mamit ikheng ngangna maya isau mamaido singli apoba kayana khudakta sen khalakpado tasengna akibagi sakphamni. Tauriba matawado tamluge khanna mapal sen thorakpada amaiba tumba pulaktuna laigi thabak taunaba sem chaba hauramli. Ahingi pung ama kharadi helamli. Tumba puna karai angangdo puthoraklo. Mayam sangduna malangbabu puthorakli. Malangba hek thoglakpaga amaibaduda munna yengi. Yenglakliba mityengadu ubada tumba pu nokfet tauki. Amaiba magi thabak tahuram tauba haukri. Machilda soli. Thawai mangagi laifam karaino. Asum tapna sena khainaba hauraba. Mafamassidadi PATKAI singsang tamna puraba. Mamitapna pangduna kari no may thaba haukri. Manadum na taurubadagi may kay karomdagi no khangdi. Asaba nung sit kayagi nunglay nung sit na. Makoy pumba humduna pubagum na tauri. Layriba pum na magmamisye no wisan na kangi. Nung sito hek liap kibaga. Numidangi pung ama makay sapcha na tari. Makoy na mamipanglakpadadi pum na magpankay singisingdol da layramli. Sa uda ba konjela mana tabada awabagi kontokta. Aiga ahan mamitsana na iyang nakiba tawaido nangji tawaini. Langba, malangba haidana hauna laurakli. Amay ba duna layrol sanno na layning drabadi nang nataw kiba pum na maghandok sarulaw mitkop asimaktada. Konjel duna amok Nanggi minglengi arumbasi sahi pudo na lakpada warabani aigi awaman amadi pida bayaroy. Amay baduna pari nanggi apa madu ay piragi maduna nanggi apien ba oiro. Tumba puna malang bagi imong bude tiyak ta kaida na tambirami. Adabun numit ninigi matungda tumba pu laytre haida na pautari. Mahak umasakhang mamina tambadadi. Mahak na laytriban numit adugi mamang pung ama makaisap sana taba matamda. PATKAI singisingkongda lepawi haida na tamnaraki. Matanga sida wari si mapung panalo syanjari. Wari si mapung pana tabiraba miyoy singna. Comment box ta adongi mo tambiramo. Aroy boy na bikas NBS na mayambo ikok no na kurum jari.